Les petiori, dis na granlanti koranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname. Granlanti na nga Rokoma orga fenima kandra ini amandi mandi bruya di bede taki shifenan tramlal poti lekis skoutu komsarsi na Direktor Direktorat Directorat Nationale Veiligheid. Granlanti ng askoturo orga, mekmofo, taki de meki wang bradi ede sabi mang tin fu juridis juridis afkati afkati sabi mang in the disi luku baka nang afesi Ofa de dego moro fara ma adekrin taki apasi notapu tapu no jam no de fu poti si fenen tramlal leki skoutu kom sarsi so leki driko fu nationale feiligheid. Wan komesi fu roko afersi ministeria e broko ede fu meki wan nyung ling di esori ope mofina libi e bijing sobung ar mude grensbepaling. Dat meki granlanti ego sabi osuma libi fadong osuma libi bruya osuma libi krong so meki granlanti kan feni den madisi u opo den libi fumeki meki dem abi wamoru Letepo libi na ini wi libi makandra bika onder armu de grens dat e bodoy taki no noma luku en alade libi. so meki wan fasi musuku taki desma disi abi wan le speci libi lanti pici e de monica toro belastings dins broka taki bijin fu wan oktober amunde kong omset belasting ego opo gomiti tuarfu prosenti te wan sani e seri di mekina inis renang e fu Wanroko edu di Sranaman, solleki fadenkari na ini beilach numero 2 fu awet fu omzetbelasting. belasting. E te l'antipici edemoni cantoro bigin fu 1 oktober amunde mundekong, opo omzetbelasting gomiti tuar fu prosenti. L'esperiori disna gran lanti correnti, pristeri fu comunicasi din Surinam.